Al-afatut tasi'atu al-ghina'u wa sya'ru, ammal ghina'u falaqad sabaka fi babi sima'i. Zikruhu fi babi sima'i zikrihi. Amma sya'ru fakalamu hasanuhu hasan wa kabihuhu kabih. Illa an tajarruda lahu mazmumun. Jadi, untuk beungoh nyoe pengajian geutanyoe mantong masalah afat lisan, kebinasaan, kehancuran, makna anco macam-macam. Hancur ibadah nyan leubeh brat tautamakan. Óh lheueh nyan kadang-kadang membawai kepada reuloh persahabatan dan lain sebagainya disebabkan kesalahan dalam berbicara dan lain sebagainya. Dan untuk kebinasaan nyan dipastikan dalam kebencian syariat, karena hana neupeuizin. Nah, karena hana geupeuizin dalam agama, dalam ketentuan syarak untuk berbicara yang tidak berfaedah, berfaedah untuk dunia dan berfaedah untuk akhirat. Makna berfaedah untuk dunia, berfaedah bak tapeutheun udeb. Nyang sifeuet jih mubah. Meunyo berfaedah untuk akhirat, meutamah pahala teuh. Meutamah nilai kebaikan. Artinya, bermula kebinasaan yang kesembilan itu, yaitu ghina, yakni bernyanyi-nyanyi dan bersyair. Adapun bernyanyi, masalah menyanyi, meulagu, telah terdahulu sebutannya itu di dalam bab bicara simak, mendengar. Adapun syair, maka tiap-tiap yang menyebutkan di dalamnya itu perkataan yang kebajikan, maka dia itu baik. Dan tiap-tiap yang menyebutkan di dalamnya itu perkataan yang keji, maka ia itu keji. Tetapi bahwa baik sekalipun, perkataan yang baik sekalipun, karena yang demikian itu menyia-nyiakan waktu dengan tiada dapat manfaat di dalam akhirat. Ya. Jadi, pelajaran keu geutanyoe nyang nibak uroe nyoe termasuk ata nyang hana gét, hana tafungsikan nikmat Allah pada nyang neuanjurkan, menggunakan lisan hanya untuk bernyanyi, meulagu, lagée lagu awak nyoe dum lagu hana tateupeue. Arti jih hana jiteupeue lé awak kheun dan lé geutanyoe nyang deungoe pih mumang. Beutôi-beutôi seumata-mata keulalaian. Ha, meuteue lagée lagu macam-macam dum. Ha, mangat bak tadeungoe, mangat bak punyueng tok. Nyang jeuet keu lalée até sehingga dimeurawe pikeran teuh han teuingat keu akhirat. Nyanyian yang demikian itu, kalau seandainya mengandung maksiat, jelas itu dosa besar. Leubeh-leubeh meuteue nyang meulagu ureueng inong. Ureueng inong nyang meulagu nyan nyang buet droe geuh. Mayoritas ureueng inong galak dalam nyanyian. Meunyoe geumeulagu sabe keudroe-droe geuh hana peue-peue, tapi bék ideungoe lé ureueng laén, artinya ureueng nyang halat, ureueng nyang ajnabi. Man meunyoe ureueng agam nyang meulagu peuki, nyang nan lagu apapun jenisnya, nyoe nyang kon nazam. Jadi beda nyanyian, nyan pat taturi nyanyian dengan syair. Ha, ya, syair na nyang jeuet, na nyang han. Meunyoe nyanyian, nyan teuh hana sapeue na. Ha, meunteuh lagée lagu nyang, hai lagée lagu ju hana tahafai uroe. Ha, tadong boh contoh. Ha, lagu beurangkapeue lagu, nyang kon lagu nyang berbentuk nasihat. Meunyoe lagu berbentuk nasihat, nyan ka neukheun nazam ataupun ka neukheun syair. Haba nyang mantuk nyang óh watée tadeungoe lé geutanyoe, tateupeue maksud. Maksud ajakan untuk berbuat kebajikan. Maka meunyoe teukeudi syair nyang membawai kepada nilai kebaikan, maka itu baik. Dan meunyoe andai kata syair nyan mengajak pada kejahatan, berbicara tentang kejahatan, maka dia itu jahat. Man nyang gét pakriban? Nyang gét, meunyoe na cara laén untuk tapeugah nyang kon deungon nyanyian, ha, nyang kon deungon syair, maka geupeugah deungon cara laén. Sabab peugah deungon cara nyang seperti biasa lebih singkat. Watée hana le habéh. Ha, jeuet tapergunakan watée kepada nyang leubeh bermanfaat bak peue laén. Sabab óh watée ka teumasok dalam nazam nyan jih treb trok. Treb trok bak tujuan perkataan. Huköm jih peue? Boh-boh watée, jak pakék watée bak han peureulée. Cuman, dalam masalah nyan, teukeudi bak tameunazam nyan, meunyoe hana geumeunazam, hana syair, han sampai item deungoe lé ureuëng. Ha, han item deungoe lé ureuëng, han item galak ureuëng. Ha, nyan geuyue, nyan geupeuizin, kon geuyue, izin na. Teutapi meunyoe na cara laén ideungoe lé ureuëng tanpa payah syair, maka lebih baik berbicara seperti biasa. Pakon meunan? Karena dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Li'anna," "yamtali'u batnu ahadukum, batna ahadukum kaihan khairun min ay yamtali'u sya'ran." Artinya, bahwasanya penuhi, memenuhi perut seseorang kamu dengan tanah, yaitu terlebih baik daripada bahwa engkau penuhi dengan syair, dengan nanah. Memenuhi perut seseorang kamu dengan nanah, ha, kaihun, terlebih baik daripada engkau penuhi dengan syair. Nyan bahasa sindiran. Sabab nyang tanyoe peubuet nyan bandum na huköm. Ha, tapeugah haba lé geutanyoe. Ha, na aturan, na keubijakan, na keubajikan dan na keujahatan. Atawa pruet, keunan geukheun-kheun lé ureuëng tanyoe. Ha, peue kajak peugah nyan, ka kutu'oh lôn atawa pruet kah, ka kutuho ulée éh kah. Ha, hana payah ka meuca-e jadi ngon lôn. Nyan na bahasa Aceh tadeungoe ureuëng kheun-kheun, ureuëng tuha-tuha. Ha, watée geudeungoe haba ureuëng, ha, meunyoe nyang kon nyang geupeukon ju meunan ju geukheun. Bék kajak meunyanyi keunoe. Ha, nyan nyang ka geupeugah bék kajak meunyanyi, bék kajak mayang. Ha, bék kajak meupantôn keunoe ngon ureuëng tuha, bék kajak meuca-e keunoe. Ha, nyan bahasa Aceh, tapi dalam bahasa nyang watée tabeuet lé geutanyoe nyoe, rupanya nyan bahasa nyan, bahasa nyang modern-modern tanyoe takheun bék kajak meunyanyi ngon lôn. Ha, bék kajak meuca-e, bék pulan, bék pulen. Nyan ata nyan na dalam hadis Rasulullah dan na nyang ka lheueh neubicarakan lé para ulama. Sabab nyang na uroe nyoe tajameun cit, man warna beda, masa berbeda, kejadian gét kejadian-kejadian that. Lam dunia nyoe jih hana ubah-ubah. Ha, dunia berputar, ha, dari awal mula hingga dengan akhir masa sama, cuman warna berbeda. Model ni beda, dunia-dunia cit. Ha. Maka oleh karena nyan, lé geutanyoe neubri peringatan oleh agama, bék sampai lé geutanyoe gagal memaknai pemberian Allah. Ha, lalée, sia-sia. Ujong-ujong jih binasa. Ha, hai kana ayat nyang tabaca sabe, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Dari jameun keu jameun manusia nyan simeunan sabe-sabe. Peue meunan? Lalée keudroe. Ha, até geukheun lalée dalam dunia, nyan rugoe uroe kiamat. Rugoe uroe kiamat hana laén. Nyang paleng brat rugoe jeuet keu asoe nuraka, dan rugoe nyang di bawah nyan adalah tidak dapat meraih nilai terbaik singoh bak uroe kiamat. Penyesalan pasti na, dan penyesalan nyan hanjeuet hana, mandum ureuëng menyesal geutanyoe. Ha, meutabeuandai-andai teuk, nak meumeuteue hana, hana meunoe, nak meumeuteue meudeh, nak meulagée nyoe, nak meulagée jih, tapi hana lé, kabeh. Ha, gara-gara sia-sia inoe lam dunia. Ngat bék roh tanyoe ureuëng nyang sia-sia, ureuëng nyang rugoe, i donya hana faedah, uroe kiamat beurmasalah. Neupeuingat, nyang hana rugoe ureuëng meuiman. Nyan teugeukheun ureuëng meuiman, ureuëng meuagama. Ureuëng meuagama le geupeubuet ngon geupeugah. Ha, karena neupeugah lé Nabi, ahli agama itu bukan orang yang banyak berbicara. Sedikit berbicara, tetapi selesai semua rencana. Ha, nyan nyang gét. Oleh nyan ad-dinu amal. Agama itu adalah pekerjaan. Sampai Allah Taala neupeugah peue? Manusia yang sukses di dunia dan sukses nyan akan menuai pada hari kiamat adalah manusia yang bisa menggabungkan agama dengan pekerjaannya. Teungoh bak uroe kiamat akan geubalaskan dengan syurga. Peue arti menggabungkan agama dengan pekerjaan? Agama nyan aturan. Buet nyang tanyoe peubuet han iteubiet daripada aturan agama. Nya ureuëng nyan teungoh nyang seulamat uroe kiamat. Allah Taala neupeugah, "Illal ladzina amanu," nyang hana rugoe ureuëng meuiman, karena buet nyang tapeubuet kon di ateueh geunaréh iman, han jeuet peubuet. Kebaikan apapun yang dilakukan oleh manusia dalam dunia, kalau bukan dengan didasari oleh iman, maka tidak ada nilai kebaikan. Kafé, manusia nyang hana iman, ipeubuet buet gét. Arti buet gét nyan barangkapeue buet, kana cit buet gét bak awaknyan, ibantu ureuëng, ipeugét nyoe, ipeugét jih, nyang nan hi keubaikan, tanyoe pih na tapeubuet. Meunyoe bak geutanyoe teugantung deungon niat teuh. Meunyoe kafé adak bri niet that jih peubuet keubaikan, teutab hana nilai bak keubaikan jih. Pakon? Karena dia bukan ahli dalam niat. Innama a'malu binniyat. Semua pekerjaan diukurkan dari niet. Hana sah niet bak kon, hana sah niet meunyoe niet nyan kon dari ureuëng meuiman. Pakon hana sah niet? Hana dasar. Ibeudôh kafé, ibantu, iniet itulông, niet jih nyan hana beurlaku. Tapi, i donya nyoe na faedah. Ha, sabab keubaikan nyang ipeubuet lé ureuëng barangkasoe, meuiman ngon hana meuiman, dalam donya nyoe Allah Taala teutab neucatat nyan keubaikan i donya, tapi uroe kiamat teungoh hana lé. Itanyoe ureuëng meuiman, taniet, Innamal a'malu binniyat. Pakon tapeubuet? Karena perintah, dan até tapeubuet karena Allah. Nyan na pahala. Ha, na pahala, pahala i donya dan pahala teungoh uroe kiamat. Illal ladzina amanu dalam Al-Quran, kecuali nyang hana rugoe ureuëng meuiman. Iman nyan tergantung kiban ngon keadaan. Ha. Ileumèe nyang tanyoe dapatkan, ileumèe nyang beureukat nyang geutanyoe peulajari seulama udeb dalam donya. Ha, tajak deungoe ileumèe, nyan ileumèe nyang tanyoe deungoe nyan gohlom teuntèe manfaat mandum. Nyang keujeuet geuyue meudoa, "Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'." Nabi sendiri neumeudoa, "Rabbi zidni ilman nafi'a," ya Allah, neubri keu lôn ileumèe nyang beumanfaat. Arti ileumèe nyang beumanfaat, ileumèe nyang deungon ileumèe nyan diajak geutanyoe untuk berbuat amal keubajikan. Ileumèe le buet tan, nyan ileumèe nyan geukheun hana manfaat. Sia-sia. Hana si lheueh tabeuet, tapi tanyoe hana keumampuan keu tapeubuet. Tacuntoh, tajak ék beuet bak bab jakeuet, seudangkan tanyoe hana hareuta, tanyan na sia-sia? Hana, karena bak geutanyoe hana taqah, hana keukuatan untuk tapeubuet karena hana hareuta. Nyan hana geukheun sia-sia. Nyang geukheun sia-sia, buet na ileumèe jeuet tapeubuet, hana roh tapeubuet. Nyan ileumèe nyang na bak geutanyoe nyan kureueng beufaedah. Gèt bak kayèe hana boh. Maka makna daripada illal ladzina amanu antara laén, ureuëng nyang beriman adalah ureuëng nyang percaya dengan aturan, ketentuan, illal ladzina amanu, nyang hana rugoe ureuëng meuiman. Ha, beutôi iman kepada Allah, percaya kepada Allah. Berarti kon sekadar percaya kepada Allah, peue-peue laén nyang meuurusan dan hana urusan, beutayakin lé geutanyoe, hana urusan nyang glah nyang lepas daripada urusan meuurusan dengan Allah. Bandum ka lheueh meutuléh bak Allah Taala. Ha, tanyoe tapercaya kepada tanyan. Adakah cukup untuk bèk roh tanyoe lam kawan ureuëng nyang rugoe? Rugoe i donya, ha, rugoe uroe kiamat, rugoe watèe maté, rugoe watèe maté hana seulamat iman. Ha, sabe taulang-ulang, meunyoe peureulèe beuseulamat iman, bèk takubah-kubah nilai Islam. Ha, pekerjaan nyang na dalam agama, tanyoe tateu'oh, nyoe tanyoe lagèe nyoe, nyoe tanyoe lagèe nyoe, tapeubuet hana. Nyan rugoe, rugoe tateupeue. Meunyoe peureulèe beuseulamat iman, bèk taböh Islam. Artinya, bèk tatinggalkan pekerjaan dalam Islam. Wa amilus shalihat makna jih meunyoe dalam Al-Quran. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Dan amal nyang saleh, maksud amal nyang saleh, amal nyang jroh, nyang sepatutnya geutanyoe lakukan, han sah meunyoe hana ileumèe agama. Barangkapeue teungku peureulèe keu ileumèe. Tameukat geutanyoe, na ileumèe meukat. Ha, jih ileumèe nyan kon bak seumayang tok, kon bak puasa tok. Tanyoe tameukat, saboh tumpôk tameukat campli, nyan na peuraturan agama inan. Ha, beutateu'oh riba, beutaturi teuh riba teuh hana. Nyang teuh jual beuli nyang sah, nyang teuh jual beuli nyang hana sah. Ha, nyang teuh nyang jeuet tapeubloe, nyang teuh nyang han jeuet tapeubloe, keu soe nyang jeuet tapeubloe, keu soe nyang han jeuet tapeubloe. Gohlom teuntèe barang nyang tanyoe meukat nyan jeuet tapeubloe bandum. Dan na barang tanyoe tapeubloe, barang-barang haleue, tapi watèe tapeubloe ka han sah peubloe. Artinya, han sah tamiliki ata nyan karena hana keukuatan huköm, huköm syariat. Dah contoh, tajak peubloe barang keu aneuk miet gohlom balek. Tapeubloe kueh, hai Medan Jaya nyan padum yum meusaboh kan, 200, 100, ha, 500 rupiah sikrek kueh, tapeubloe keu aneuk miet tika, oh nyan hai man ku hana judul nyan. Pakon aneuk miet nyang hana balek ataupun aneuk miet nyang hana rasyid, paleng kureueng rasyid jih, mumayyiz. Meunyoe rasyid nyang kubé buet Silahuddin Walmal nyan bak angka balek, angka umu balek. Tapi paleng kureueng jeuet jual beuli sah, ka geukira sah, kepada ureuëng nyang memang jih nyan tayue jak meubloe jih ka tamnyet, ka jiteu'oh beda. Ha, jiteu'oh beda, nyang teuh nyang nyoe, nyang teuh nyang kon. Tapi untuk jeuet tapeuleueh harta, nyang harta nyan ka geukira jai, seuala kadar meunurot keuadaan nyang na, bak uruf beubalek. Nyan hana rasyid han jeuet. Nyang keujeuet harta aneuëk yatim, aneuëk yatim meuninggai, aneuëk miet meuninggai ayah. Nyan bak jih nyan, walaupun jih na harta, tapi jih han jeuet jikelola keudroe. Ha, geuyue jaga harta nyan bak wali, geuyue peulihara beugöt, singoh até ka rayeuk i, ka balek i, barô geuyue jok. Kon ban ka balek jeuet jok laju, meunyoe jih balek tapi hana rasyid, han jeuet jok cit. Peue rasyid? Silahuddin wal mal, dia tahu kegunaan harta. Silahuddin, dia tahu dengan kebaikan agama, dengan aturan agama, nyang teuh nyang islah dalam agama. Nyan geuyue peurati na seumayang. Nyoe ka trok bulan Ramadan na puasa. Ha, na dimudeb jih ngon aturan agama. Na. Óh lheueh nyan geuyue kalon lom, óh watée tajok harta bak jih peue ibloe. Ho ipakek harta nyan. Adakah harta nyang na bak jaroe jih nyan dipergunakan bak ata nyang bermanfaat, ataupun jih jak böh-böh, meunyoe mantong gohlom jiteu'oh pakek han jeuet jok, ureuëng jok desya geuh. Maka até ka lagée meunoe tapeugah kan, deuh laju. Bubé raya salah teuh. Ureuëng jih salah, ureuëng jih salah, ilôn salah, ureuëng laén pih salah, bandum salah, pat salah, salah tanyoe hana taikuti keubijakan nyang na dalam agama. Bék tapike hana salah teuh. Tanyoe ma, tanyoe ayah, tajak jok péng bak aneuëk miet nyang jih nyan han sah dipeurguna péng, huköm jok salah. Tanyoe tameukat, tapeubloe barang keu ureuëng nyang tukang bloe, tapi ureuëng nyan kon ureuëng nyang sah mat barang nyan, han jeuet peubloe. Teukeudi meunyoe tapeubloe han sah ijab kabul, sabab nyang jeuet ijab kabul ureuëng nyang ka balek. Tanyoe tameukat, tapeubloe, ka ibloe, ka ijok péng, tanyoe ka tajok barang. Nyan ureuëng nyang teurimong barang bak geutanyoe nyan, jih nyan nyoe ureuëng nyang imat ijab kabul. Han sah ijab kabul meunyoe ureuëng hana akai, artinya ureuëng hana balek. Jih meuakai carông, tapi balek gohlom han jeuet jok. Tajak peubloe beunda lé geutanyoe, tapeubloe, maksud tapeubloe kèh saboh. Keu soe tapeubloe kèh? Keu ureuëng nyang ineuk treun rumoh gob, nyan huköm peubloe keu jih hareuem, walaupun sah peubloe. Sabab nyang tapeubloe tanyoe beunda nyang sah bloe, dan ijih pih ijok péng nyang péng nyan sah dalam harga jual beli. Jeuet ipakèk keu saman. Nyan inan pih masalah, ku tapeubloe sikin. Tajak peubloe campli keu ureuëng geuneuk péh campli, geuneuk prét lam mata gob. Ikheun lé ureuëng, "Hai neubi campli Cina saboh tumpôk." Padum saboh tumpôk campli Cina? 2.000 ataupun 5.000. Keupeue na campli? Jai that. Ha, keuneuk peuab lam babah sijih le that peue peugah. Ha, keuneuk plé lam mata sijih. Nyan jeuet peubloe. Pakon jih nyan ineuk jak peubuet keujahatan, menjual benda yang halal bagi orang yang ingin berbuat jahat, tak boleh. Nyan keu contoh. Nyang laén meunyoe tapeugah jai that, nyang laén tatimang-timang keudroe. Ha, nyang laén tatimang-timang, ha, taci puna ni tapareksa. Mangka dumpeue barang kan na mafasid jih, na mafsadah jih, na maslahah, bandum benda na maslahah, na mafsadah. Tapeubloe ubat keu ureuëng peureulée ubat, jeuet. Tapeubloe ubat keu ureuëng ineuk peusalah guna, han jeuet. Ubat nyan suci, ka sah takheun suci tapeubloe. Tapi tapeubloe keu ureuëng nyang brok reuncana, han sah peubloe. Dosa dia. Engkau jeuet peureulée keu ileumèe nyan. Ha, dumpeue lé geutanyoe, Nabi sikalon neupeugah, ha, pun neupeugah lé Rasulullah, "Man arada dunya bil ilmi, wa man aradal akhirah bil ilmi." Tapeubuet-buet lam donya beuna ileumèe, ileumèe nyang bèk jeuet keu desya. Bèk meuilanya, bèk meudesya droe, bèk meuilanya gob. Óh lheueh nyan singoh uroe kiamat, bèk rugoe geutanyoe. Ha, lheueh tapeubuet, keuneuk lheueh buet dosa, ataupun sia-sia singoh bak uroe kiamat. Nyan ata kehidupan hari-hari. Ha, tajok péng lé geutanyoe 20 ribèe bak aneuk miet, ha, mantong manyak, tajak bloe minyeuk makan sikilo. Ka bloe nyak minyeuk that lé. Ha, ijak ibloe jih. Nyan péng balek hana ituduh, ibalek pih jeuet, hana pih jeuet. Berarti lé geutanyoe ka tajak serahkan bagi nyang hana hak. Menyerah pekerjaan bagi yang tidak berhak menerima, maka itu salah. Sama dengan geutanyoe dari uroe nyoe, nyoe dari lam rumoh tangga nyoe masalah cék-cék nyoe, nyoe ka salah-salah tu. Nah, takui mantong tanyoe salah bagot. Nyak bèk lé meutamah salah. Nyang paleng parah, lheueh salah hana tém akui. Lheueh salah tabantah lom. Nyan cukup beungèh keu Allah Taala. Ka lheueh geupeugah lé Saidina Utsman, kesalahan yang paling fatal yang dilakukan di manusia, setelah dia berbuat salah, tapi dia menyalahkan orang lain. Ha, teuma-teuma nyang mangat kon peusalah gob, ka geuteupeue nyan tanya aneuk miet keupeue gak bloe, keupeue gak jok. Barokon-barokon ataupun kon barokon sampai ngon uroe nyoe, kon na ureueng karu. Na aneuk miet icok péng ma hana ibeurah, ibeudôh jak bloe treuk, oh watèe geupareksa ka gadôh péng, dudoe geupareksa, watèe geupareksa geupeunan geurang rieb aneuk ka geutanyong, "Ho kamé péng?" Ka ibeurah ka kucok ilok, "Ho kamé?" Ka kuak bloe pulan, bak soe ka bloe, bak keudè pulen, geubeudôh mai meukeujak teuh gak rapa ureueng peubloe. Keupeue neujak peubloe barang keu aneuk lôn, hai ka ibloe. Hai keupeue neupeubloe hana teupeue nyan aneuk miet ka karu kah? Nyan meunyoe teudong huköm Islam, mandum keunong. Ureueng jok péng keunong, ureueng peubloe keunong. Nah, maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, lé geutanyoe neupeugah, "Wa amilus shalihat." Nyang teuh amal nyang saleh. Amal nyang saleh, amal nyang memang sah dalam agama sesuai dengan aturan yang ada. Taberamal hana ileumèe, hana. Ka lheueh tameuiman. Berarti ngon iman nyan han seb ngon seumata-mata iman tamong syeuruga. Ureueng meuiman nyan ureueng peubuet amal keubaikan, ureueng meuiman ureueng meuagama. Agama nyang nyoe peubuet lagèe na nyan agama. Ka lheueh tameuiman ka taibadat sesuai dengan peurintah syariat, sesuai dengan ileumèe nyang ada. Nyoe tanyoe tapuasa teungoh buleuen puasa, ka tapuasa. Meunyoe tapuasa hana ileumèe rugoe. Rugoe theun deue, rugoe theun grah, rugoe dumpu-dumpu aju rugoe. Ngat bèk rugoe bagi, ngat bèk rugoe lé geutanyoe peubuet beusesuai ngon aturan. Ha. Bèk roh geutanyoe ureueng nyang peusia-sia keuseumpatan geubri lé Allah, bèk talo mandum na. Meuseu ka talo ngon tabeuet Quran, bèk talo teungoh peue laén. Bèk talo ngon tameuratéb. Ha, ka talo intan nyoe, bèk talo intan jih, bèk jeuet keu geutanyoe nyoe ureueng nyang rugoe, nyang khasirun. Ha, ureueng nyang rugoe, ureueng talo. Ha, talo deungon peurintah. Ha, meunang gob talo geutanyoe. Ka taibadat droe, ka lheueh tameuiman, ka beutôi, ka tateu'oh dalam aturan ala kadar, tateu'oh that beupané. Óh lheueh nyan ka tabeuramal sesuai deungon peurintah, ka jeuet. Ék seb nyan keu pangkai tatamong syeuruga, ataupun kon tamong syeuruga lé syeuruga nyan sabab tageubri lé Allah. Ha, tamong syeuruga nyan ngon ridha Allah. Ka lé geutanyoe peunan ni ta beuramal. Ék seb beuramal nyan geutanyoe peunan ni ta tamita ridha Allah. Ha. Pakon han seb? Na peue laén? Teuh na peue laén? Watawasau bil haq. Ajaklah orang untuk berbuat yang benar. Lheueh tameuiman droe teuh, taibadat droe teuh, ka lheueh tameuiman, ka lheueh taibadat. Gohlom seulamat teuh. Meunyoe tanyoe han tatem Tarik dah uroe anda tanya. Ha? Ci beutôi panjang. Suk tunong lah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Watawasau bil haq, beutatem pakat ureuëng bak buet nyang beutôi. Ka lheueh tapakat han item. Watawasau bis sabr, beutatem saba. Ha, droe tasaba, ureuëng laén nyang susah geuyue pakat meusaba-saba. Ha, sama dengan brat. Nyang taneuk peugah keusimpulan ilée hék. Ha, hék meunyoe teukeudi hana hék ka keuh hana sempurna. Ha, nyan taci renungkan lé geutanyoe, taci timang-timang, taci peugét peurhitungan, geutanyoe 'et uroe nyoe dubnoe kaum geutanyoe nyang ka tuha-tuha, 'et na ka takeurija, 'et na ka tauseuha untuk tapeubeubaih droe, bék sampai lé geutanyoe rugoe, rugoe donya dan juga singoh rugoe uroe kiamat. Ha, Nabi neupeugah, bék sampai roh gata, hai manusia, ureuëng nyang simpan harta benda dalam pruet gata, tapeupeunoh pruet gata deungon ata nyang hina, kalau seandainya bisa, maka penuhilah dengan yang bermanfaat untuk duniamu, bermanfaat untuk akhiratmu. Ha, geutanyoe na cit bahasa ureuëng Aceh. Ha, bahasa geutanyoe, ha, nyan lheueh ka peugah haba nyan ka uet keudroe. Kana? Kana tutoe nyan kah? Ha. Ha, ka marit bék sampai ék ka peugah nyan ubé ék ka uet. Ha, ka peubuet ubé ék ka ba. Ka peugah ubé ék ka uet, ka peubuet ubé ék ka ba. Ha, nyan haba peuingat ureuëng awai. Di saát geutanyoe tapeugah nyan peue hana meudaleh lé geutanyoe. Peue hana meudaleh sapeue deungon tanggong jaweueb meudaleh. Ha, maka beuhati-hati, ya. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimallahu taala, "Wal mahzur minhu, ha, mudawamah." Ha, wa qat'u zaman. Wa qat'u zaman bih. Wa illa faqad, ha, warada ma yadullu ala jawazihi. Dan nyang teuteugah itu nyang geutham nyang teuh. Neupeugah lé Imam Ghazali, na nyang geutham, na nyang hana geutham dalam agama. Nyang neutham nyang teuh. Yang tertegah daripada yang barusan dibicarakan adalah bersyair itu, yaitu melazimkan sehari-hari akan dia. Tanyoe buet uroe-uroe malam meucai sabe-sabe. Ha, man lagée nyoe hantom taeu lé, ya. Hantom taeu ureuëng nyang geupeuhabéh watée, geupeuhabéh masa ngon meucai dari beungoh sampai seupôt. Keu jameun na. Ha, hai en maya-maya lôn, ha, ureuëng nyang geuduek bak geuduek bak jambo jaga geupeuhabéh masa dari beungoh ureuëng hana muphom peucaya-peucaya hikayat nyan keudroe. Ha, man lagée nyoe hantom taeu lé. Pakon hantom taeu lé, hai ka meugantoe donya. Ka meugantoe masa. Meunyoe ureuëng jameun, tingkat meuseu manyak lôn nyan, man ureuëng mantong lalée ngon radio. Ha, nyan radio nyan na. Radio buet radio rayeuk. Ha, nyan duek bak jambo jaga, radio sapo-sapo siaran maséng-maséng. Ha, tadeungoe meudeungoe pih, nyang ladôm deungoe lagu dangdut, nyang ladôm deungoe ceurita Nini Pelet. Ha, na meutatu'oh si Subra keudeh. Man uroe nyoe hana lé radio, ka sibok ngon HP. Ha, meunurot masa. Nyang geutham peuhabéh masa uroe-uroe malam hana miyah-minah, meulazimkan meucai nyan ka jeuet keu peuganteuen. Dan memutuskan zaman, beuh-beuh watée deungon masyghul deungon bersyair. Peulalée droe deungon ata nyang meucai-cai nyan. Cai nyang hana faedah. Dan jikalau tiada melazimkan akan dia, maka sesungguhnya datang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan harus bersyair, meunyoe andai kata hana sabe-sabe. Ha, treb-treb sigoe. Ha, ureuëng meucai nyan biasa jameun meucai nyan bak seudati, ya. Ha, na piasan nyan. Ha, piasan ureuëng meuseudati. Ha, seudati macam-macam tu. Ha, oleh nyan ureuëng puna ni rapai pruek. Ha, Na Rafa'i Daboh, na Rafa'i Brôk. Ha, óh lheueh nyan na lom jameun nyang putra Meurukon. Ha, ureuëng Meurukon nyang dari Insya geumeurukon, lheueh suboh geupiôh seumayang sidroe tan. Ha, nyan Meurukon nyan tanyong phon daripada rukon-rukon ie seumayang, na padum peukara. Ha, geujaweueb lé ureuëng tanyong ka lheueh geutanyong, lé ureuëng jaweueb ka lheueh geujaweueb, lé ureuëng deungoe ka deungoe ke. Ha. Ha, yak hôi po nyoe, hôi po jih Meurukon uroe-uroe malam. Ha. Identik rukon nyan deungon bah agama. Ha, meunyoe ureuëng malém-malém Meurukon nyan toh ureuëng malém ureuëng seb ileumèe. Ha, peue na geupeubuet peue hana, pih tanyoe hana taturi, pokok jih geutanyoe, geutanyoe. Ha, trok bak tingkat geureumpok plôh, bismillah meukruh tapajoh bawang. Ha, nyan haba awai. Meunyoe nyan bismillah meukruh tapajoh bawang, hom ureuëng ka geupeugah ju. Ha, pokok jih ka geupeugah, ureuëng ka geudeungoe. Ha. Jadi haba-haba maliet, deungon beureukat, Tuhan beureukat doa, beureukat teungku, lheueh peuet, óh lheueh nyan na doa gurèe lom macam tu. Ha. Abéh watèe meulimpah jai ibadat tan, tapi ureuëng meunyoe geujak beuet bak rukon nyan malém geuh. Jadi piasan rukon nyan, meunyoe han imat lé pidato na gampông beujameun, hana geupeuduek pidato lam gampông watèe maulid. Tapi lheueh maulid peugah rukon. Ha, yak hôi nyang geujak undang, ureuëng kôb gagah-gagah geujak undang. Nyang keulompok ureuëng meurukon nyan, geujak ngieng ureuëng jiôh-jiôh, na geupeutandeng rukon teuk. Na meulhèe malam, ladôm trok tujoh malam. Meunyoe ureuëng jak beuet, geujak beuet ngon rukon nyan malém geuh. Ha, nyang ureuëng tuha-tuha geuduek geuleueng tika aju geumè putra na nibak boh rurôm barawa. Ha, leungkap ba, sabab hana woe, woe suboh ndreuk. Ha, woe suboh keubah panggong-panggong, malam singoh sambong lom. Ureuëng geujak lom, paih jai geureumpok ileumèe. Dan até gato pih meu'oh ju gato. Dari tueng meunyoe tueng seumayang nyan leungkap ngon doa udhu. Nyan ban hayeue lé ureuëng awai bak geumeusyair. Ha, teuma geubalek bahasa geumeurukon geupeugah. Ha, rukon nyan geujaweueb huköm deungon mantuk. Nyan trok bak tingkat ureuëng teumaleuek. Jadi geuteu'oh cara tanyong. Cara tanyong jih lagèe seumacam hiem. Ha, lé ureuëng geumeujaweueb-jaweueb inan, geumeuhayeue-hayeue, bahkan na ayat, na gurèe-gurèe lom. Ha, nyang ladôm ureuëng nyan jeuet geupeugah haba, jeuet geupupok haba nyang muphom ureuëng bak geudeungoe. Gobnyan ayat han jeuet geuh, hadih han jeuet geuh. Na geumè teungku droe geuh saboh. Geumè teungku, nyai teungku nyan, 'oh treuk watèe peureulèe baca kitab, geubaca kitab. Watèe peureulèe geubaca ayat, geubaca ayat. Watèe peureulèe geubaca hadih, geubaca hadih. Bahkan trok bak tingkat fatwa ulama nyan na. Pakon teuh peugah na biya pajan ngieng na peugah nyan ata jameun. Lôn na kong nyang idéh lôn deungoe. Ha, meunyoe idéh lam sagoe lôn nyang sabe-sabe rukon, na rukon sabe. I Lampôh U. Ha, nyan nyang jak deungoe rukon awak lancang jak. Ha, ureuëng lancang, ureuëng lancang, ureuëng blang lancang kan. Ha, asai ka lheueh maghrib, lheueh isya ka meurôh-rôh suwa krek-krek teupô. Ha, koh jalan, koh ren ka keudeh, ka keudeh u Lampôh U. Ha, na nyang geupeuduek i meulasah, na nyang geupeuduek bak rumoh ureuëng. Pakon na ureuëng, na ureuëng jeuet. Bahkan jameun ka na ureuëng kah. Nan ureuëng jameun kan na nan droe, tapi geuhôi lé ureuëng Teungku Syekh. Ya kah? Ha, sabab jameun na Syekh Rukon, Syekh Rafa'i, Syekh Seudati. Ya, Syekh Syoh. Ha, Teungku na. Ha? Ha. Nyang ramé Syekh Syoh. Ka, al-afatul asyaratu, al-mizahu. Artinya bermula kebinasaan yang 10 itu mizah. yakni bergurau dan bersenda-senda. Ha, mayayang, ha? Ha, mayayang ngon bahasa nyan pukon peukra-peukra gob, bergurau, bersenda gurau. Peue huköm, ha, peukaru ureuëng, peuluncu ureuëng, ha, peuluncu gob. Ha, na cit, ha, piasan nyan. Putra na ni, ha, peue kheun prank kheun. Hom leh puah tajak kheun kok salah nyan. Ha. Po prank, po prang, prong, hom hana kutong droe. Ha, tajak kheun meurangkaho kok itu po bangai dia. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wa asluhu manha." Manhaan. Wa madhmumun illa qadran yasira. Peue huköm peukaru ureuëng, peuluncu ureuëng? Jadi jameun na nyan, hai peue jameun tang uroe nyoe pih na, bahkan nyan buet peuluncu nyan ka lagée meuaturan. Ha, bahkan takalon na, até pu ma bak sikula lom nyoe tangieng. Ha, peuluncu-luncu aneuk miet. Teh jantong, pu teh jantong di teungoh meuninggai. Ha, di ilanya pakat keudeh untuk ilanya gob. Itu, oh, seb keu akai, pokok jih ureuëng beumeulanya. Ha. Óh lheueh nyan, ban nyang teukeudi bak atai peuleumah-peuleumah bak TV nyan. Ha, nyang piasan awak Yahudi, peuyö-peuyö ureuëng. Ha, meunyoe awai, tanyoe hai meunurot awai meunyoe jameun nyan. Ha, yak duek bak simpang, bak ulée jurông, ha, yak peuklik-klik droe su burông. Ha. Peuyö-peuyö gob ngon bahasa senda gurau. Adakah itu termasuk dalam pantauan ataupun penelitian agama? Itamong. Nang kajeuet hana buet, hana roh lam agama. Hai trok bak tingkat nyoe geuatô, trok tingkat nyoe geuatô, trok bak koh ukée na dalam Islam. Makanya Islam bukan sekedar membangunkan orang tidur untuk salat, tetapi Islam itu sampai pada tingkatan yang paling tinggi, yaitu membangunkan manusia untuk sadar dengan negaranya. Ha, cinta tanah air nyan na lam Islam. Bahkan hadih-hadih na, "Hubbul watan minal iman." Ureuëng hana sayang keu gampông teumpat geulahé, nyan salah nyan. Ha, alah, hai dah peureumeun lagée ureuëng tiep-tiep boh hana urusan lôn, lôn kon keuchik, kon tuha peuet, kon tuha lapan, ka urusan nikah. Hanjeuet nyan. Pakon hanjeuet? Karena bumoe nyoe geutitip lé Allah Taala bak geutanyoe. Donya neutitip lé Allah Taala bak geutanyoe manusia, geuyue jaga beugét. Gét donya meunyoe gét agama, reuloh agama, reuloh donya nyoe. Karena watée le salah ureuëng dalam donya, Allah Taala beungéh neuh. Watée beungéh neubri cobaan, watée geubri cobaan ureuëng, ha, hana keunyamanan, watée hana keunyamanan saling menyalahkan karena iéleumé pih han sép. Sagoe nyoe peudaleh ureuëng jih, sagoe jih peudaleh ureuëng jih, dawa lé, paké lé, ka putôh syara saboh sagoe. Ha, ka hana meusaweue-saweue lé, nyan gara-gara masalah seupele kadang. Ha, ka trok bak tingkat ka hana meujak-jak lé, hana meupeugah-peugah haba lé, peue urusan nyan. Pajan tateumé dalam peurintah, dalam maslahah agama, jeuet lagée nyan ka hana. Ha. Dasarnya, artinya asal bersenda gurau itu ditegahkan daripadanya, lagi sangat dicelakan oleh syariat, melainkan sekedar yang sedikit, maka yaitu diharuskan akan dia oleh syarak. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tumarru akhaka, wala tumazu, wala tumazahuhu." Artinya, jangan engkau berbantah-bantah akan saudaramu, dan jangan engkau bersenda gurau akan dia, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wa'lam annal manha an minal mizah huwa ifrat li'annahu yuwarisud dhahki, yuwarisud dhahka, wa kasratud dhahki tamitul qalba." Ketahui olehmu, kata Imam Al-Ghazali, bahwasanya bersenda gurau yang berlebihan itu ditegahkan oleh syariat. Pakon geutegah? Pakon dalam agama hana geupeuizin bergurau-gurau dan bersenda-senda yang ditegahkan syariat itu, yaitu bersenda dan bergurau yang berlebihan, berlebih-lebihan. Karena bahwasanya membanyakkan tertawa-tertawa itu dapat mematikan hati, yakni mengekalkan hati, yakni menggelapkan hati dan mengeraskan akan dia. Adapun bergurau yang sedikit itu, maka yaitu tiada ditegahkan oleh syariat, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni la umazu wa la aqulu illal haq." Artinya bahwasanya aku bergurau juga dan aku bersenda-senda, dan tiada aku berkata-kata di dalam gurauan itu melainkan perkataan yang benar. Nah, jadi nyang geutham Nabi neupeugah, "Béklah geutanyoe sesama manusia, sesama ureuëng Islam, sesama meuiman, teutap peukaru syahara brat-brat that, sampai trok bak tingkat jeuet keu malée." Ha? Ha, nyoe ureuëng droeneuh nyang na inoe nyoe, nyang awak laén hana ideungoe, kadang hana ibeuet, hana tinggai lam puasa. Nyoe lheueh uroe raya nyoe nyang rayeuk-rayeuk nyoe beuna aturan. Ha. Putra nan ikheun ureuëng nyan. Dibuli. Peukaru, peukaru nyang berlebihan. Ladôm ureuëng hai ideun. Ha, memang tanyoe hai tajaga, nyang aneuk miet inoe dayah nyan hai tajaga. Ha, nyan bayeue kheun keu gob nyan, ipeugah, kah si hamé geu, kah si hana syahara keu. Ha, pane kah si geujak boh keunoe. Jak boh keunoe, nyan kon brok. Ha, kah si lagée aneuk miet. Geujak boh lé ma keu keunoe hana geusaweue-saweue. Maka peugah igob. Ha, ibadah walai ibalah keu mai kah? Jai that syahara ma keu jak saweue. Kai meulo lindre. Ha. Ka tasidang lé, boh tasidang ureuëng Jawa mandum. Ha. Lagée keujadian uroe nyan. Ha, aneuk miet tupi raya ngon aneuk miet, ha, punan Kuta Blang. Nyang sidroe yatim piatu, nyang sidroe piatu. Ya, inan teuma hana idupat. Imagun dua, saboh kosmoh dua. Ha, saboh kosmoh dua. Ha, nyang sidroe yatim piatu, nyang sidroe treuk piatu. Ha, saboh kosmoh dua. Jadi lé putra dawa bak rhah-rhah breueh, ibeudôh nyang piatu nyoe ikheun keu nyang yatim piatu, ka muma keutan lé. Jadi di aneuk miet nyoe nyang bit yatim piatu nyang hana ma ilée, nyang hana ma hana yah weueh. Icok kosmoh pak iphok. Ipéh kosmoh ka bukah. Ipike jih kosmoh ma ibloe. Ata siat geutanyoe bloe ka iphok. Saboh kosmoh iphok dua imagun, saboh kosmoh dua. Berarti ata geutanyoe iphok. Ha, ipeugah kah muma keutan lé. Ha, iteuôt lam iteuôt tu jih. Man ma kah ka maté si, meuimeulhö. Nyan di meulhö nyan, nyang rugoe geutanyoe ka iphok kosmoh, ka kusidang ilong inan. Pakon kah kakheun keu gob, putra ikheun. Putra kakheun keu gob. Hana kukheun ilong, putra ikheun keu kah. Ipeugah mak lôn ka meuninggai, mai kah putra kakheun, hai kupeugah mak jih ka meuninggai. Man nyoe kah ka meuninggai ma mandua keu. Nyoe ipeugah, mampu ka phok kosmoh ilong. Dua nyang meupaké, koh teungoh tanyoe iphok. Nyan gara-gara hana soe jaga. Maka jih tapeugöt peuraturan saboh bilék beuna ureuëng jaga, beuna ureuëng rayeuk sidroe dua. Payah éh lam bilék, nyan na rugoe teudum, jai that rugoe teuh. Ha, nyan, aneuk miet nyan sistem peuraturan. Han jeuet peukaru ureuëng beureulebihan. Man peukaru ala kadar, keu mayang-mayang, keu nakhém, tapi bék brat-brat that, sabab até brat-brat teupaké. Até brat-brat nyan bah éh theun, paké lagée ureuëng jameun keunan, até manyak-manyak jameun cok keureutah, ipeuduek teuh ulée sijih, ipeuduek ulée sijih, cok keureutah, iciliet teuh ulée geutanyoe. Ha, lé ipeuduek teuh ulée geutanyoe, lé ipeuduek teuh ulée gob, itiek teuh tanoh, ibeudôh awak laén gilho, kai gilho ulée kah. Pane ulée kah? Keureutah gilho. Ka tamugui-gui geutanyoe. Nyan jameun kui rumoh sikula nyang saát karu ma. Ha. Nyang pun hieng roh ureuëng droen ka? Ha, roh ureuëng droen. Beuti na tiga goe teupô. Ha. Hanjeuet nyang meunan, pakon hanjeuet? Karena nyan ata nyan membawai kepada jeuet keu reuloh hubungan bayi. Ha, meuejek-ejek. Phon ilée mayang-ayang, dudoe ka meuejek-ejek. Até ka brat that meuejek-ejek, hana jeuet keu paké, hana ka keuputoh syara, ka hana peugah-peugah haba lé. Ha, meunyoe teukeudi dalam lembaga, leubeh-leubeh bak geutanyoe, bak geutanyoe nyoe teuh aneuk miet masalah bandum. Ha, nanti rata-rata aneuk miet masalah. Ha, na teudeungoe peugah haba pih. Adak pat laén nyang memang normal, hai peue normal. Hana tateupeue jih nyan yatim, hana tateupeue jih nyan mutui. Ha, atama teuh nama ka trok nyan saban mandum. Lagée nyan cit dawa cit. Nyan bak dawa-dawa dudoe minah bilék, até minah bilék, ka ipeugah han éh duek jih lam bilék nyan, ilanya lé sijih. Ha, nyang leumoh-leumoh lam kawan nyan. Ha, hana uroe nyang hana ijajah lé awak laén. Ha, bai woe jih bantai ka icok igob. Ha, aneuk miet barô, iji bantai sit nyan saboh. Na awak pungo nyan lam bilék. Ha, ipeugöt droe keu sang kilat. Ha, ka jak cok bantai gob, ka éh, meuteuh jih keupala preman inan. Ha, na wilayah. Ka iyue urot rhueng jih. Awak barô-barô nyan urot rhueng awai. Nyoe meunyo na keujadian lheueh puasa nyoe bah peuurot ilôn. Ha. Nyoe kutik keuneuk pareksa ka kupasang di TV rata sagoe. Meunyoe deuh saboh macam, ha, nyan tacok tindakan, hanjeuet nyan. Mana miet barô-barô nyan ka gaya jih. Ha, ti kai, i awak nyoe nyan bantai ka iböh, bantai ka brôk. Cok sarong bantai gob. Ha, pasang bak jih. Hana meutatong pi peugah droe. Geureuja bakui peugah droe. Ha, meulanya ureueng laén. Ya, namé ka ipeugah lôn na bantai kulét bukon ka iéh jih. Meupeugah kupeugah jok, ipeugah jih awai-awai. Jadi, até awai-awai diilanya ureueng laén, nyan zalim kan. Lam dayah meunan keujadian, meunyoe i luwa dayah, teuh hana teuh peugah. Teungoh tapeurunoe. Nyan mayang nyang modern nyan hanjeuet. Pakon? Membawai kepada hancurnya kehidupan ureueng laén. Nabi neupeugah, "Bèk brat-brat that." Neupeugah lé Imam Ghazali, "Wa'lam, beutateupeue lé geutanyoe, nyang geutham daripada beusenda gurau itu adalah beusenda gurau nyang berlebihan, nyang membawai daripada mayang-ayang, meututoe-tutoe nyang lepas, untuk menghilangkan beban peukaru-peukaru ureueng." Ha, hai na aneuk miet meuteuk, ôk itupat, iboh minyeuk ôk le bacut. Ka lagèe aneuk mamplam teupiem. Ha, ya, ikheun ka. Ha, na aneuk miet antre icok ôk nyan, na saboh thon watèe nyan. Ha, modern seugot ôk dari sinoe peuék watèe. Ha, minyeuk ôk kreueh iboh. Peureuséh aneuk mamplam irot di leumo. Ha, ikheun dilèe awak laén. Ha, lagèe aneuk mamplam teupiem. Ha, pajan irot ulèe keu leumo. Oh, lé nyan na aneuk miet laén teuka ikoh ôk lagèe modern ôk lagèe nyoe lagèe tikoh kap. Ha, ka meucureh likot punyueng. Ipeugaru, pakai beuklam. Maka beungéh gob meunyo aneuk miet brat malée nyan salah-salah gadôh hidayah. Nyan meunyo lagée nyan, nyan salah. Tanyoe hana tathèe ka bicah peurasaan ureuëng laén, ka mengganggu peurasaan ureuëng laén, hana tathèe nyan ka beurmasalah. Hanjeuet. Ha, na ureuëng geuboh budak lé bacut. Ha. Ameugom lam tabak, lam tabak tupông hang, ha. Ha, mangkam brat ka. Alah gia burông ka peugah droe. Ha, na watée meunyo jameun lewat nyoe lé mantong. Ha, nyan piasan ureuëng agam na, ureuëng inong na. Boh budak meutupok-tupok. Lawok ngon ie até keu ureuëng peugah dudui. Ha, gura keudeh hi, igieng lé awak laén, ipeukaru lé ureuëng, nyan beusenda gurau nyang beureulebihan nyan tak boleh. Ha, hai gob kadai peugah nyan keu ubat, ipat tateupeue lé geutanyoe. Ha, putra-putra lé lumpo beuklam. Ha, teuma ka hana tadong jih na trok ubat lam lumpo kah? Ha. Meunyoe teukeudi peukaru ureuëng nyang beureulebihan, nyang jeuet keu ikhém ureuëng uroe-uroe malam, ha, peukaru ureuëng nyang ikhém teuh gob, gob ka malée. Ataupun lé ureuëng nyang tapeukaru nyan hana muphom teupeu, wajah neumanyak panté alée, ya. Tadheuet, tameuyuem, tatrom, dan malée, ya. Ha, takheun-takheun jih lagée droe, lagée tumoe ju meunan tupat. Ha, mai jih nyan pakriban meunyo lagée-lagée meunan. Meunyo andai kata hana beungéh-beungéh, teutapi khém sampai dok bak peukaru-peukaru gob, ha, bak meuayang-ayang lewat batah nyan, nyan membawai kepada kerasnya hati. Geularang lé agama pakon? Karena dapat maté até, ureuëng le that khém lalée até daripada ingat Allah, menggelapkan hatimu sehingga engkau tidak pernah mengingati kepada kematian, tuwoe keu Allah dan lain sebagainya. Dan dapat menggelapkan hati, seupôt até. Seupôt até hana lé taseumike zalim. Ha, zalim, zalim diri sendiri. Meunyoe ka brat-brat geutham, tetapi bergurau yang sedikit. Adapun bergurau yang sedikit itu, yaitu tiada ditegahkan. Hana geutham dalam agama, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, putra Nabi ini, bahwa sesungguh lôn, lôn na cit lôn mayang, Nabi peugah. Tapi lôn mayang hana brat-brat. Lôn mayang bacut. Ha, nyang lôn mayang nyan bak ata nyang beutôi. Keunan lagée cerita jameun, ha, na sidroe ureuëng tuha geujak bak Rasulullah, ka tuha. Ha, ureuëng inong tuha neujak niat meurumpok deungon Nabi, Nabi teungoh duek-duek ngon sahabat. Ha, neujak masjid nyan niat tanyong, "Ya Rasulullah, na lôn neupeugah peue na mi? Meunurot droen ya Rasulullah, teuneung nyang lôn ék tamong dalam syeuruga lôn?" Neujaweueb Nabi, "Han." Beuraya geuklik mawai. Man watée Nabi peugah, han, neujaweueb Rasulullah, "Han, pane na tamong droen dalam syeuruga." Neudagah nyoe teuma Rasulullah lôn han tamong syeuruga. Nyoe, pane na tamong, mudah-mudahan droen han tamong dalam syeuruga. Weueh geuklik. Lé ureuëng laén ka susah, neudadong neupeugah lé Rasulullah, "Hai mi, bék ilée neuklik neudeungoe keu ilée. Putra teuma Rasulullah, ilôn teuka rugoe udeb meunyoe hana tamong lam syeuruga." Kon hana tamong. Mantong neupeugah hana tamong, hana tamong modern droeneuh. Meunyoe modern droe hana tamong, soe nyang tamong? Idroen tamong, tapi ka lagée hi uroe nyoe. Ha, artinya, nyang tamong dalam syeuruga singoh hana ureuëng tuha. Ureuëng nyang tamong dalam syeuruga singoh ureuëng muda-muda bandum. Ureuëng siteungoh-siteungoh baya. Ha, padub umu, na nyang peugah umu nyang dalam syeuruga singoh daerah umu 25 mandum. Ha, meunyoe ngon umu donya, ha, ukuran muda, na nyang peugah 25, na nyang peugah 40. Umu pertengahan. Jadi, ureuëng dalam syeuruga singoh seurentak mandum lagée nyan sabe-sabe, hana tuha-tuha pih, hana muda-muda pih. Man aneuk manyak-manyak hana? Na aneuk manyak, aneuk manyak nyang memang ukuran umu-umu 7 thon. Ha, budak-budak syeuruga nyan aneuk miet cut-cut. Nyan jih hana ituri, jih plueng-plueng keudroe dalam syeuruga nyan. Hana meuteupeue pih droe lam syeuruga, lagèe aneuk miet tamé lalée mé-mé keudroe. Nyang jih ubena ureueng inong ma jih mandum. Ubena ureueng agam ya jih mandum. Nah, nyan keupada neubi lagèe nyan lé Allah untuk hiasan, hiasan syeuruga. Hiasan ureueng nyang keu air mata ureueng nyang na dalam syeuruga, qurratun a'yun. Bahagian daripada hiasan mata. Na bidadari dan lain sebagainya. Meunyoe bacut, i Nabi pih neumayang, neumayang nyang beutôi. Na neumayang Rasulullah, tapi mayang nyang beutôi. Kon mayang jak peulunco sahabat. Warawa dan diriwayatkan, waruwiya dan diriwayatkan bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Suhaib. Ha, Nabi jameun neupeugah bak salah sidroe sahabat. Artinya diriwayatkan setengah daripada sahabat Nabi, ha, qala li putranya, li Suhaib. Ha, hana gét deuh. Berkata ianya Nabi bagi sahabatnya, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi Suhaib radhiyallahu an, ha, na salah sidroe sahabat Nabi nan geuh Suhaib. Suhaib. Ha, sa, ha rayeuk, ya, ba. Suhaib. Dan dengan dia sakit, ha, radhiyallahu anhu, dan dengan dia sakit mata, padahal ia memakan akan kurma. Adakah engkau makan akan kurma, padahal engkau sakit? Padahal engkau sakit mata? Maka berkata Suhaib, "Memakan aku akan kurma dengan pihak yang lain, ha, yang tiada sakit, yakni pihak mulut." Maka tertawa Rasulullah. Jameun kan? Ha, Nabi tanyong bit-bit, di sahabat nyan geujaweueb meukaleuh geuh. Hai biasa geumaya ayang, na beungèh Nabi Rasulullah. Ha, na salah sidroe sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Suhaib, wa bihi rumud, wa huwa ya'kulu tamar. Li Suhaib, kejadian watèe peugah haba ngon Nabi nyan teungoh sakét mata. Musim sakét mata. Sakét mata mirah hu. Neutanyong lé Nabi. Wa huwa, li Suhaib teungoh sakét mata, i gobnyan, ha, ya'kulu tamar, memakan ia akan kurma. Ha. Neutanyong lé Nabi, ha, pakon nyan mata meukleb-kleb that, pakon nyan hana neubleue neutôp mata, teulala na. Ya Rasulullah, teungoh sakét mata lôn. Oh, hana puléh lah, hana. Kejadian-kejadian normal. Neutanyong lé Nabi, "A ta'kulu tamar?" Ha, lawét nyoe na neupajoh boh kurma meunyoe bahasa tanyoe. Ha. Na, ya Rasulullah, lôn pajoh boh kurma. Meukiban cara gata tapajoh boh kurma? Di gata teungoh sakét mata? Faqala, geujaweueb lé Suhaib, "Innama akulu bisyaqqil akhar." Ya Rasulullah, na lôn pajoh boh kurma. Ngon peue neupajoh? Nyang keupeue neupajoh boh kurma droen teungoh sakét mata? Kon kupajoh ngon mata, ya Rasulullah. Ngon peue sit neupajoh? Kupajoh ngon babah. Man soe nyang ka teumajoh ngon mata? Hi nyan ata nyan mayang-mayang. I gobnyan geujaweueb lagèe meunan, fatabassama, maka tersenyumlah Rasulullah. Ha, nyoe lagèe droen peugah, pane na tapajoh ngon babah, pane na tapajoh ngon punyueng, maka ngon babah tapajoh. Ha, nyan haba nyang lagèe nyan, haba nyang bacut nyan, hana peue-peue. Tapi, meunyoe teukeudi ka brat-brat that, bermasalah. Ha, hana geupeuizin karena dapat menyakiti, tanyoe hana tatujan menyakiti perasaan ureueng laén daripada pembicaraan geutanyoe. Ka takalon u luwa masalah sambungan bacut kelebihan ataupun fadilah nikah. Wa qala alaihi salatu wassalam, berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nikah itu adalah bahagian. Nabi neupeugah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Berkahwin itu adalah jalanku." Artinya sunnah lôn nyan nikah, di antara sunnah lôn nikah. Maka barang siapa yang tidak suka dia dengan nikah, yang tidak suka dia menjalani jalanku, yang benci terhadap sunnahku, maka dia itu bukan daripada golongan kami, falaisa minni. Barang siapa benci ia daripada jalanku, maka tiada ia menjalani daripada jalanku. Intang nyan beuh, kan gadôh agama. Na ureuëng han geutem meunikah, pakon han geutem meunikah, iya geutem geungieng ureuëng ka lheueh meunikah trauma geuh. Pakon hana ka meunikah-meunikah ka? Hai kuci droe. Pakon nyan lagée si jih nyang lheueh meunikah nyan. Ha, bagian éh ulée u yup, ha, teungeut-teungeut éh, hai kuci droe. Tam kawin kah ibu deh. Gara-gara nyan benci ka, ha, éh kuat pike lôn bah meunan keunoe. Hana ku meunikah lôn. Hana galak ku, ka pulan, ka puléh. Peue keu karena kecewa dan lain sebagainya. Nabi neupeugah, maka dia itu tidak begitu tulus menjalani agama. Ha, hanjeuet nyan. Ha, meunyoe teukeudi hana tameunikah, kon alasan benci. Nyan hana meudaleh, hana meudaleh. Tapi meunyoe meunikah gara-gara, hana meunikah gara-gara benci, gara-gara ya keu gasien lagée geupeugah baroe. Pakon hana ka meunikah, ngon peue taneuk meunikah? Peue méuh nyan ibi? Na ka dudoe simayam 3 juta, ipeugah lé dara barô 30 mayam, kai ka gak bloe Avanza. Ha, saboh-saboh Avanza ayue bah meunan keudeh. Ha, kupreh janda sijih mantong. Ha. Tantang lé ureuëng janda nyan hana geulakée amuh. Ha, sabab lé ureuëng janda nyan hana that peureulée amuh, nyan peureulée lakoe. Ha, kaina lakoe barangkaban jeuet kamé amuh bijeuet hana bijeuet. Ha. Wa qala alaihi salatu wasalam, dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-harairu silahul baiti, wal ima'u fasadul baiti." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, segala perempuan yang merdeka itu adalah membaikkan rumah, dan segala perempuan yang sahaya itu membinasakan rumah tangga. Ha, di antara adab lé geutanyoe geuyue meukeuluwarga, ha, ureuëng inong, ureuëng agam sama aturan, meunyoe tamita dara barô, mitalah dara barô ureuëng inong nyang merdeka, artinya kon lamiet. Ha, man ureuëng inong lamiet pakon? Karena gobnyan ureuëng nyang kureueng dalam pandangan agama, sehingga kekuatan rumah tangga juga hana sempurna. Dan nyoe uroe nyoe, tanyoe hana taturi lé lamiet, nyang teuh lamiet, nyang teuh kon hana muphom, teuh hana taturi. Hana soe peuturi pih. Peue keuna geu ureuëng nyan ataupun hana, wallahu alam, tanyoe hai tapareksa. Tapi nyang jelas beutayakin, meuseu teukeudi lé geutanyoe ureuëng agam, taneuk meunikah ngon ureuëng inong beutayakin lé. Silapeh geuyue pareksa. Pakon geuyue pareksa nasab? Kon piléh engku. Kon piléh-piléh. Memang geuyue piléh. Ha, kon meucéh-meucéh, memang geupeumeucéh. Ureuëng agam nyang sempurna, artinya ureuëng agam nyang mencukupi harta, dia tidak diizinkan menikah dengan sahaya. Han sah. Hai mat nikah. Ha, sabab ureuëng inong ataupun ureuëng agam nyang hana merdeka, nyan martabat gobnyan kureueng dalam agama. Pakon teuma Allah Taala geujak peubeda manusia? Padahai ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Inna akramakum indallahi atqakum," manusia nyang mulia di sisi Allah adalah ureuëng nyang paleng takwa keupada Allah. Soe nyang paleng mulia? Ureuëng nyang paleng yö keu Allah, nyan nyang paleng mulia bak Allah. Masalah status lamiet, kaya, gasien kon nyan nyang neupandang lé Allah. Ka beutôi. Tapi hana jadeh takwa ureuëng, terkadang-kadang gara-gara kehidupan geuh. Nyan hana pat tabantah tanyoe karena kejadian lagée nyan. Ha. Jadi tanyoe até meunikah nyan, ha, meunikah ureuëng inong ngon ureuëng agam beuseukufu keuh. Sabab nyang hana seukufu nyan teumeutulak-tulak cron deungoe dawa dalam rumoh tangga nyan hana soe keuneuk peudamé. Lakoe kaya, ureuëng inong gasien. Teuma óh watée meutimplak-timplak singoh kan sakét that. Lakoe gasien, ureuëng inong kaya, nyan pih cukup sakét. Meunyoe teukeudi ureuëng inong gasien, até barangkapeue nyang gobnyan hai hantom geungieng gobnyan ureuëng hana sapeue na. Lakoe geuh ureuëng kaya, até peutamong lam rumoh raya hana geuteupat duek. Ha, oleh nyan gobnyan hana geutanyong peue udép meusén cuci. Teutap seumeurah gobnyan lagèe gampông ju idéh. Geumita sikat geupleue ju. Ikheun teuh lé lakoe, "Memang kah cit hana kutanyong peugah. Ha, peue nyang na reuloh? Ha, memang kah cit gasien bak ma keuh kon, kok sakét." Bahasa hinaan, han dihina lé lakoe, dihina lé keuluwarga lakoe. Nyan pih sakét cit, ujong-ujong jih kan cre. Até ka hana seujalan lé dalam keuhidupan, ka cre. Allah Taala neubenci peuceraian. Walaupun cre nyan aturan agama, tapi Allah Taala neupeugét aturan geuboh nan, geupeugét saboh aturan lé Allah Taala cre dalam agama. Teuma peuceraian nyan hana geugalak lé Allah. Meunyoe teukeudi lakoe nyang kaya, lakoe gasien peurumoh kaya ka lagèe haba nyan cit. Ha, dan kana, ha, hai dak keunoe u dayah na trok ureueng. Ureueng galakèe peundapat, ha, galakèe peundapat peue kucre keudéh. Putran cre. Hai gata nyang bak lôn kuturi bitan. Ha, kan ureueng inong lôn biasa hana bèrèh lé ka bulan ka buleuen, pakon hana bèrèh, mantong ureueng inong droe keupeue na peugah bak lôn, daroh lôn teng-teng tu. Ka gampông ni lé, ka meunyoe roh tatanyong lagèe nyan, bak jaga teungeut di tanyoe nyan ka peugah. Tadeungoe deungoe that. Nyan ka nyoe lagèe ureueng kheun, lagèe geukheun-kheun lé ureueng jameun, ka roh ikah, lagèe ureueng koh bak ui blang birah. Até geukoh dan geupeugah, até rubah baru geuhôi bantu. Ha, ureueng koh bak ui blang birah, até geukoh na geupeugah, até rubah baru geuhôi bantu, peue geuhôi bantu rumoh gob kajam. Ha, artinya, watèe geupeugah até geupeujak buet jameun hana geutanyong-tanyong, oh watèe dudoe ka karu baru geutanyong kiban hana jaweueb. Ha. Geupeubandeng-bandeng geupeugah. Putra alasan hana cocok lé, hana nyaman teuh lé tinggai lam rumoh nyan. Tiga tanyoe ureueng gasien, lima geutanyoe nyan geungieng geutanyoe ngon ujong mata. Sabab na meulintia geukaya. Na meulintia geuh na moto, na nyoe, na jih, na meulintia saboh treuk hana sapeue na. Maka nyan meupansie-pansie haba. Sakét. Nyan keujadian. Meunyoe uroe nyoe tanyoe tapeugah, sigohlom teujadi ata nyan tapeugah, gura agama geutanyoe, geupeubeda-beda manusia. Padahai Allah Taala geupeugah lam Quran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Bèk sok-sok muphom ayat, meukleh-meukleh masalah. Nyoe ayat nyoe pat iduek, ata nyang geupeugah jih pat iduek. Tiep kali geupeugah beuna seukufu, beusanteun. Beusanteun martabat, bèk na teujadi gugatan dalam rumoh tangga nyang membawa kepada hancurnya rumah tangga. Dipeuhina lé keuluwarga nyan hina that, sakét that. Ikheun lé keuluwarga nyan sakét. Até phon hana peue-peue. Oh, até dudoe, ka masalah. Makanya, Nabi neupeugah, ha, meunyoe meunikah, meunikahlah dengan ureueng nyang sepadan dengan kehidupan geutanyoe. Ha, geuyue lhôh droe teuh. Ha? Ha. Dan kata Munawi, karena bahwasanya sahaya itu dihinakan dengan khidmah dan tiada takut mereka itu atas kemaluan dan tiada tahu mereka itu dengan mendirikan atau aturan rumah pada ghalibnya. Pakon han geubri meukawen dengan lamiet. Nabi neupeugah, bèk gata meukawen dengan sahaya. Ha, teuma pakon Nabi neutham, pakon Nabi peuet. Lamiet nyan kan manusia. Ha, itanyong lé ureueng, nyan ureueng nyang sok sosial. Ha, sok-sok peulindong. Ha, tantang Nabi hana geuteupeue sapeue, nyoe aturan-aturan agama. Ha, pakon hana geubi, meunoe neupeugah lé ureueng nyang muphom-muphom. Nyang nan keuturonan lamiet ataupun ureueng lamiet nyan, gobnyan hana geutu'oh khadam ureueng. Hana geutu'oh peutimang gobnyan lakoe, hana geutu'oh peutimang gobnyan keuluwarga. Dan ureueng inong nyang, peue nan nyan, nyang lamiet, gobnyan rasa teumakot nyan kureueng. Ha, malèe nyan ubit. Hana muphom ju. Ha, nyoe bèk enteuk nan teumé ureueng lam gampông thang jih lamiet. Oh, nyan ka sakét droe. Ha, hanjeuet tanyoe takheun keu gob, ban na ureueng enteuk nyang tabiat nyan thang ata geupeugah nyan thang jih lamiet nyan. Bit keu jih meunan akai thang keuturonan lamiet. Hanjeuet, nyan tatudoh gob lamiet tau sarai. Meunyoe tatudoh gob lamiet nyan dosa besar. Membawai kepada kejahatan yang sangat berat. Dan ureueng inong nyoe, meunyoe teukeudi ureueng inong lamiet, óh watèe putra nan, óh watèe yue tagun bu lakoe ataupun keuneuk peutimang lakoe, ka ihôi lé said. Iji payah jak khadam said. Óh lheueh nyan lom, hana geutong peutimang nyang rumoh tangga. Pakon? Ata nyang na dalam rumoh tangga, gobnyan hanjeuet geuurôh. Peue sabab? Gobnyan meuurusan deungon ureueng laén. Lakoe nyang pai rumoh, lamiet geulak peukheun said geulak rumoh. Ureueng agam nyang meukawen deungon lamiet, ngon lamiet gob, até na aneuk, nyan kon aneuk ureueng agam nyoe. Woe keu said. Nyan aneuk nyan jeuet geupeubloe lé said nyan. Ha. Nyan peugah lé ureueng, berarti Islam nyoe hana meulindungi kon. Ha. Allah Taala neuciptakan ata nyan supaya nampak nyang bahwa bermacam-macam perbedaan. Masalah ibadat, masalah itikeuet nyoe laén pandangan. Óh lheueh nyan masalah kehidupan, nyan juga laén pandangan. Ha, tanyoe bèk sempit memandang dalam aturan agama. Ha. Ha, ka jeuet nyoe ilèe. Ya. Kiban? Fitrah ayah geuboh keu aneuk. Aneuk ka rayeuk. Ha, berarti meunyoe teukeudi aneuk gasien, cuman hana dalam tanggungan yah, ha? Ha, hana dalam tanggungan yah. Jeuet. Meunan cit tanyoe aneuk, jeuet taboh fitrah keu yah teuh. Ataupun taboh fitrah keu mak teuh. Mak tanyoe janda. Tapi kan na usaha droe, hana ayah tali. Gobnyan ureueng gasien. Ha, sedangkan kebutuhan gobnyan hari-hari hana dalam tanggung jawab geutanyoe, kan geumita keudroe geubi na. Ha, artinya hana tergantung dalam udeb tanyoe, hana geuduek di rumoh tanyoe. Ha, kebutuhan gobnyan hana dalam tanggung jawab geutanyoe. Geutanyoe tamita keudroe, gobnyan geumita keudroe. Jeuet. Karena nyang hanjeuet jok jakeuet kepada ureueng nyang mantong dalam tanggung jawab nafakah geutanyoe. Tapi meunyoe mak tanyoe, yah tanyoe ka dalam tanggung jawab geutanyoe, ka geuwoe u rumoh geutanyoe, bu ka geupajoh bu geutanyoe. Ha, dan sakét makét kebutuhan gobnyan ka dalam tanggung jawab geutanyoe, nyan hanjeuet. Ha. Pakon hanjeuet? Han sah boh jakeuet kepada ureueng nyang lazim nafakah. Ha, nyan sama lagèe taboh fitrah keu aneuk miet nyang mantong taboh jakeuet fitrah ataupun kon jakeuet fitrah kepada aneuk teuh nyang aneuk tanyoe nyan mantong ubit, mantong sajan geutanyoe. Ha, tapi meunyoe gobnyan tinggai rumoh droe geuh. Ha, man na tajok kuah meujanjan beuki, oh, nyan kon tanggongan. Gobnyan pih kadang na geujok kuah geutanyoe meujanjan. Ha, nyan seudeukah, kon wajéb nafakah. Ha, ka beda jih meunyoe ka wajéb nafakah ngon hana wajéb nafakah. Ka. Nanti pertanyaan bèk tajaweueb nyang ka teula, taéh lé. Ya, tajaweueb nyang ka teupeu mantong, insya Allah.